La rivière, pour eux, est leur seul lien avec le reste du monde. Sur une petite île du delta de Rio Naya se trouve Joaquinchito, un village indien au bord de la côte pacifique colombienne. 240 indigènes vivent ici, au milieu d'une jungle apparemment inaccessible, mais où la culture illégale de coca est responsable de conflits qui perdurent depuis des décennies entre les forces armées révolutionnaires de Colombie, les groupes paramilitaires et les cartels de drogue. C'est il y a presque 100 ans que les premiers colons indiens se sont installés ici. Aujourd'hui, ils considèrent les 80 hectares de forêt comme étant leur propriété privée. Nous ramassons du bois pour nos maisons, pour l'artisanat ou pour construire des bateaux et des canoës. Nous nous nourrissons des fruits des arbres que nous plantons. Taro, bananes, citron vert, igname, couche-couche et ananas. Une salle de réunion, un kiosque, une école et un terrain de foot. C'est déjà toute l'infrastructure ici. Et puis, en face, la coopérative des femmes avec leurs fabrications artisanales traditionnelles vivement colorées. Cette couleur ici, c'est pour nous la couleur du soleil. Et la nuit est noire, sombre. Ensemble, ça symbolise le jour et la nuit. Évidemment, la clientèle est plutôt rare ici. C'est pour cette raison que les femmes vendent aussi leurs bijoux et paniers tressés au marché de Buenaventura, ou même dans l'éloignée ville de Cali. Nous sommes les premiers visiteurs étrangers depuis plus de 20 ans. Nous sommes accueillis avec curiosité et sincérité, car les indigènes sont bien conscients de leur trésor, la grenouille. Coopérer rapporte aussi de l'argent au village et du prestige. Notre commune était en quelque sorte invisible. Le gouvernement ne voulait pas reconnaître qu'ici vivent des indigènes de grande importance, avec leur propre culture et sur leur propre territoire. Une région qui détient une énorme biodiversité. Nous devons protéger ce territoire, avec sa nature, avec nous, les indigènes, qui sommes les protecteurs de la terre-mère.